di Hamok Kadongan, jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jumolo mahita martangiang. Asini roha madi hamu doho dame nasian debata mata doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat dosian buku renungan wasiat doho judul Ede Pujian Nisi Maria. Marojahamai sian hatani debata sian Lukas Bidusada ayat 46b sahatu 55 dohot pangodol hononna sian Lukas Bidusada ayat 50 songonoma didok debata hatana disi. Aymar suduk-suduk do asini rohana mida aka nama kabiari ibana. Marede boido gabe sada cara ni jolma laho patol hason na adong di rohana. Patol hason las ni roha manang dok ni roha pe. Tidok ni roha hita marede. Di las ni roha pe hita marede. Godang do ede na tubu sian pakilalaan ni halak nama bahen ede. Dimulanay mabiar do si Maria jala ganggu do rohana tagad didok suruani tu ibana naung gabi-gabi an ibana siatod di parpadia. Totu tarjalo rohado pakilalaan ni si Maria dohot si Joseph dison ala dang mardo ngasaripe do penasida. Alay di ujungna gabi uduk do si Maria di baga-baga ni Tuhani marhite-hite suruani. Parsidoho do si Maria gabi ula-ula ni Tuhani lau patupahon haluaw ni jolma. Digohi las ni roha bolon. Rodo si Maria tu bagas ni si Elizabeth na gabi-gabian ima si Johannes Pandidi. Dedeho si Maria do ede pujian di Tuhani. Macai uli ede pujian ni si Mariaon. Songod dia ibana mamuji pabahenan ni Jehovah na patupahon haluaon tu sude manusia. Dia makadongan di paurak do halak na sauduk tu Jehovah. Di patutoru do halak na patiboho diri. Halak na mora disuruh lao sama buah nagiaha. Alay balik sa dilehot Tuhani do asyasina tuakan na makabiari bana. Di patibo doakan na serek marroha. Di pabosor doakan na male. Jala diurupi do bangsona. Ido ben na olo si Maria majalo ulaon gabe ina ni Jesus. Totua kadongan hitape radedo. Pakeo ni Tuhani laho mangulahon ulaon. Nauling. Tapasaha madirita gabe ula-ula ni debata. Papatarhon harajon na ditonga-tonga ni hajol maun. Amin. Songonima hatani debata renungan di hita sadarion. Unang lupa kadongan like, subscribe, jala bagi hotua kadongan. Alamar hitei na doho dohita. Mangurupi ulau marbarita nauli rap dohot YKB. Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata mamangaramoti. Horas